Bahkan tabe, perempuan itu, Ibu, Ibu, ada tiga kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan laki-laki. Makanya sibali resoki saling membantu, Pak, Bu. Saya tidak bagaimana menafikan laki-laki dan mengangkat harkat martabatnya perempuan, tidak juga. Tapi kita mau sama-sama, meloki siallampereng, haruski sibali reso pada ro Nabitta. Niga sisempa mannasu, idi si mannasu. Niga sisempa massessa misalkan, idi si massessa. Karena di sinilah tiga kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. Ibu, saya mau tanya ki, apa yang pertama kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan laki-laki? Mengandung, hamil, mattampu. Pertanyaannya, engka ga urane mattampu, Pak? Degaga to? Iye, mega mappattampu mi. Cocok sah. Cocok. Maksud saya istrinya tonji. Yang kedua, Ibu, setelah mengandung apa? Melahirkan. Aga bahasa Ogi'na melahirkan? Memmana. Engka ga urane memmana? Iye megae yang manakemmi. Yang manakemmi di uranewe. Yang ketiga, Ibu, apalagi setelah melahirkan? Aga bahasa Ogi'na menyusui? Engka ga urane mappasusu? Iye megae? Ah, iyena tu. Astagfirullah. Iya. Tiga kodratnya perempuan. Makanya sibali reso mencontohi Nabi. Alena muto tettengi lise bolana. Makanya kalau kita sebagai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Kalau begini, malomponi suarata daripada suara bosie ko pangngate. Luar biasa suaranya hujan tadi. De' sedding namatanrang agamana mifau. Barakka'na, mudah-mudahan turut to pammasena Puang Allahu Ta'ala lao idi maneng, terutama ri wanuata, wanua Penrang. Amin. Apalagi kalau banyak yang berinfak, bersedekah, engka palkonna iye, ya, insya Allah, ko bosi loppo de'na namaloppo ladde yengkalinga bosie. Insya Allah. Tapi jangan mi dulu palponnya. Ka yang paling penting, macekke-cekke ki laleng masiji. Ha? Alhamdulillah, program AC beberapa tadi dibutuhkan. Alhamdulillah, sudah ada dua AC. Masih banyak dibutuhkan. Ada tadi sudah berinfak 300.000, 200.000, 100.000. Padahal MC-nya cuman bilang mulai dari 10.000 sampai tidak terbatas. Paja dosi moni mik simmengi. Ya, historing ya. Jadi luar biasa. Insya Allah selesai ceramah, mudah-mudahan gennai matu siddi AC, nelli si matu Paskas atau kapal Munzalan. Insya Allah. Siap membantu bagaimana pengadaan nanti ini AC, siap? Madodong. Ragu-ragu ka seddi bela. Siap? Insya Allah. Kalau siap, jangan tinggalkan masjid ini kalau tidak kita berinfak. Namutonna naseng 10.000. Kalau saya namo 1.000 mi rupiah. Matti manekki ga dompe? De, tapi mattiwiki doi. De, kan kadang tuh tidak berdompet tapi ada uangnya. Eh? Ada uangta? Oke. Kalau ada, berapa saja, 1.000, 2.000, kali banyak, insya Allah. Mudah-mudahan wedding tattamba minimal satu AC lagi. Insya Allah. Sambil nanti urusan Paskas, pengurus untuk bagaimana melengkapi. Nasaba de'pa na setengah jam ceramaku, mapusena. Ya. Insya Allah, saya juga siap berinfak, bersedekah malam ini sebelum saya tinggalkan nanti mobil saya berangkat atau keluar dari masjid, saya juga akan berinfak. Tapi itu rahasia saya nanti sama pengurus. Insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana ala hubbillahi wa hubbi rasulihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rahmatil muhdati sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yang terhormat Bapak Camat atau pejabat yang mewakili, diwakili langsung oleh Bapak Sekcam. Alhamdulillah, ini kesekian kalinya saya bertemu dengan Bapak Sekcam yang kami hormati. Alhamdulillah, ini juga sekian kalinya saya bertemu dengan Pak Lurah, begitupun Babinsa yang turut hadir, luar biasa, teman-teman terus Baitul Mal Indonesia, para Bapak Ibu yang sempat hadir, para tim media, luar biasa tim media ini ya. Ya, sampai-sampai penno e mikir. Ya, matane-tane sedding utiwi ya kai. Usawa la sedding onna tetto. Ya. Ibu-ibu yang luar biasa, yang belajar tahsin, belajar Al-Quran, belajar Iqra, padahal umurnya sudah lansia, lanjut usia, tidak mengurangi semangat belajar Al-Quran. Alhamdulillah. Ibu, berapa orang di sini belajar tahsin? Sekitar berapa orang? Hah? 60 orang. Jadi yang hadir ini ndak ada jamaah yang lain berarti. Semuanya yang hadir jamaah tahsin ya? Iya. Campur ji. Oh, ada ji yang lain. Luar biasa. Bukti cinta kepada Rasulullah, salah satunya itu menjaga Al-Quran, mempelajari Al-Quran. Nabi itu, Bapak Ibu, Al-Quran yang berjalan. Warisan sampai kiamat kita akan rasakan adalah Al-Quran yang diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu ro Akorangnge luar biasa. Sepanjang zaman kita nikmati, bagi pembaca, bagi orang yang belajar Al-Quran atau maggurungngi Akorangnge, namalkangi, insya Allah akan datang nanti menjadi syafaat. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Jadi, nanti Al-Quran itu menjadi syafaat. Ya, fa innahu, itu akan menjadi syafaat. Syafi'an li ashabi. Dia akan menjadi syafaat nanti kelak di hari kiamat. Mudah-mudahan ibu-ibu semuanya tetap istiqamah sampai bisa membaca Al-Quran dengan fasih, dengan tajwid yang baik, makharijul huruf yang baik. Insya Allah. Jadi itu Al-Quran luar biasa. Akan menjadi syafaat, syafi'an li ashabi. Nah, sekarang banyak orang malu baca Al-Qurannya diperbaiki. Banyak sekali, Bapak Ibu, imam-imam masjid, kalau kita mau seleksi, meloi iseleksi, meloi itahsin bacaanna, Iperbaiki bacaanna, kadang engka masiri-siri. Nasaba merasa makkeda macca naje nasaba fuimanna. Mohon maaf. Bahkan kadang sesama kami ustaz, masiri narekko ipagguru atau misalkan ipallempui bacana. Padahal itu tujuannya yang baik, tapi kadang alena masiri kasi. Matoa na je, de'na nacocok. Padahal Al-Fatihah namo fajolo, ko melo itahsin, iperbaiki, na mega fasala-sala. Jangan malu. Ketika kita mau belajar Al-Quran, insya Allah, itulah yang akan menjadi penolong kita nanti di hadapan Allah. Insya Allah. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti, ya, yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Akan menjadi syafaat. Selanjutnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu bukti cinta kepada Nabitta Muhammad, menjaga Al-Quran dan mempelajarinya. Bahkan sebaik-baik kita ini manusia adalah orang yang mempelajari Al-Quran wa 'allamahu, dan mengamalkannya. Pribadi Rasulullah, sifat mulia Rasulullah, seperti tema yang kita saat ini, meraih berkah dengan meneladani sifat mulia Rasulullah. Narekko meloki mitai sifat mulianya Nabi, ternyata engka ri laleng akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Bagaimana akhlaknya Nabi, Bapak Ibu? Ternyata akhlaknya Nabi sangat agung. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Makessing ladde iyaro ampe kedona Nabitta, sangat agung. Bahkan di dalam ayat lain firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik yang patut kita contohi dalam kehidupan kita. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, mancajini camming lebba lo ridi, nasaba Nabitta engkani ampe kedona makessing. Iyena wedding itanamkan ri aleta sibawa anak-anakta, wijatta, appota. Nasaba maegani makkekkue terkikis akhlaknya. Mammulani lennye budaya-budaya yang baik. Contoh, budaya tabe, Bapak Ibu. Anak-anakta mammulani terkikis ye budaya tabe. Aga yaseng budaya tabe? Iyaro idi ko labaki yolona tomatoae, mattabe-tabeki. Begitulah anak-anakku. Maccerame ustaz e, akhlak yang baik, dengarki juga. Aja tamatinro. Engka lalo nallennani, disengi sujui ga magai kasi. Iya, attabe-tabeki. Itu akhlak mulianya Nabi, nak. Jadi banyak sekali akhlaknya Nabi di dalam Al-Quran dijelaskan. Apalagi dalam riwayat-riwayat yang lain. Termasuk banyak kita dapatkan dalam kitab Barzanji. Aga naseng Imam Ja'far Al-Barzanji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa yahlubu sya'tahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Naiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, tau mappakkatuna ale, alena mutojjai ilapi kajena, alena mutotteppangngi pakeanna, alena mutopperrai susunna bem. Hah? Salah teppu gitu. Bembe'na. Tania benena. Alena muto perrai susunna bembe'na. Alena muto tettengi lise bolana. Coba Nabi, Bapak Ibu. Maga iyaro Nabitta, Nabitta syadidal haya, matanre siri. Itulah salah satu sifat sikapnya mulianya Nabi. Ampe kedo makessinna Nabitta. Syadidal haya, matanre siri. Aga yaseng matanre siri, rasa malunya sangat tinggi. Ibu, masiriki narekko tappitangngi auratta. Masiriki Ibu, Pak, matoani dade taissengi mangaji. Betul? Masiriki Bapak Ibu, narekko misalkan engka anakta de to nisseng mangajie. Masiriki Bapak Ibu, kalau engka masiji mapella hawana melo melli AC de tabantui. Betul? Maneng keceddemi makkeda betul? Itu malu kita. Ada rumah Allah di sini. Luar biasa. Saya tadi lewat, hampir saya telepon Bang Nahar sama Bang Nas. Ini cocok juga alamatnya ini. Nasaba dega tanda-tanda witai. Pade lau, pade macika lalangnge. Pade lau, pade luar biasa tu lalangnge. Subhanallah. Saya tadi hampir bertanya ke orang, kege aseng kapal Munzalan. Mungkin tadi ada yang kasih tahu, oh, 1000 lagi itu pakai ojek baru sampai itu ke Munzalan. Iya, nasaba bae luar biasa. Maka inilah Bapak Ibu, satu kesyukuran kalau ada kapal Munzalan. Kapal Munzalan itu pada lona makkeda kapala persinggahan, singgah untuk beribadah, singgah untuk berkegiatan keagamaan, singgah untuk istirahat, singgah untuk kegiatan-kegiatan bermanfaat. Itulah kapal Munzalan. Alhamdulillah. Itulah kita harus malu sama Allah, malu sama Nabitta, Bapak Ibu. Narekko tuli mammoliki mammoli, tapi de taperhatikan iyaro engkae napoji Nabitta. Nabitta napoji narekko maroa masijie. Nabitta napoji ko makessingi masijie. Tapi kalau de idi accokko Nabitta, berarti pertanyaan besar cintata kepada Nabi. Bapak Ibu, kalau kita cinta kepada Rasulullah, itulah tadi teladani sikap mulianya Nabi. Syadidal haya, matanre siri. Asiriki, Ibu, kadang ada anak-anak sekarang, loi massikola rape jilbabna. Pole massikola de wissengi kenroi nataro jilbabna. Iya. Malu kita. Malu kita ada masjid di tengah-tengah sawah seperti ini, tidak ada yang perhatikan. Masiriki. Maka olehnya itu, jangan banyak pikiran. Aja tuli pikkiriki makkeda kupessu 100 sebbu ye wennie, labe si pangelli palekkoe, labe si pangelli peloe. Allah akan menggantikan yang lebih baik dan lebih banyak, insya Allah. Kalau kita mau contohi Nabi, sifatnya itu Nabi sangat dermawan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair. Ternyata iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau malabo, tau makacoa narekko mappigau i deceng. Coba. Ajwadan nas bil khair. Nabitta itu, Pak, sangat dermawan kepada orang jika itu sesuatu yang baik. Anu madeceng pokona, Nabitta tidak hitung-hitungan. Bahkan tabe, sesuatu yang sangat dicintai Nabi, narekko engka pojiwi, nillaui kasi, maka Nabi itu berikan. Nabitta nabbereang. Karena paham yang kita sukai dan jika kita keluarkan itu dan kita kasih orang, itu lebih baik. Toh? Tapi Bapak Ibu, jangan juga seperti cerita-cerita yang ustadz-ustadz pas ceramah begini. Mari kita infakkan, mari kita berikan yang terbaik kita miliki. Iyaro anu fojie, silakan. Akhirnya ada istrinya dengarkan ceramahnya itu, ada itu Pak Ustaz, nah, suka sekali burung nurinya. Nah, kasih orang, pas pulang dari ceramah, "Kenapa tidak ada ini burung nuriku ini?" Nah, bilang mi mamanya, "Kan bilang ki, yang kita sukai itu bagus kalau itu yang diberikan, diinfakkan. Nah, ini mi yang kita suka, burung nurita e. Akhirnya saya kasih orang yang suka sekali juga burung nuri." Aga naseng ustaz e, "De' to tu kapang namakkua tu." Bukan berarti Bapak Ibu makkeda iyaro engkae maneng yabbereang anu ifojie, tapi narekko dibutuhkan itu, maka silakan untuk kepentingan umat, daripada idi parakai, idi bolai, justru nanti akan dihisab oleh Allah. Makanya jika ada yang lebih butuh, silakan. Tapi terkadang, contoh misalkan, maega iya milloi ciccikku. Tapi ko witai de' to nabutuhkangi, melo tomi napake maggaya-gaya. Makkeda ka de' nacocok. Tapi sekarang di masjid kita ini, iyaro AC-we melo mi pake maggaya-gaya atau memang dibutuhkan di masjid ini? Dibutuhkan. Oke lah, kalau masjid ini dibutuhkan AC, tadi sudah berapa yang berinfak dalam masjid? Sudah tiga orang, 100.000, 200.000, 300.000. Kira-kira engka mopa melo tambai? Masiri-siri ki je itu, eh? Ya, oke lah kalau begitu. Saya tidak mau, jangan sampai ada yang malu-malu, "Ustaz, 1000 tongemmi rupiah doiku." Kalau malu-malu, silakan nanti. Terserah di mana di sini pengurusnya mau dikasih. Insya Allah. Begitulah Nabi syadidal haya, matanre siri. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Nabitta termasuk itu tawaduknya luar biasa. Wat tawadu, mappakkatuna ale. Iyaro yasengnge mappakkatuna ale, rendah hati, tidak sombong. Ibu, jangan sampai nappaki matu sogi-sogi cedde, siruntuki bestitta, de'na tamelo micawa-cawa. Kada tu engka tau siruntu sibawa bestinna sibawa anggotana, nassabari menre-enre ni pappidalle'na, tuli takkapu mani timue, tattutu timue, de'na melo macawa-cawa cabberu. Jangan sombong. Kita juga, Pak, jangan sombong. Jangan sampai engka napangkat jabatanta siruntuni matu sibawa wargae, siruntuni sibawa sikampotta, de'na tamelo micawa. Bahkan mungkin nappa purani melli oto baru, labeki ri kampotta, lisuki ri kampotta, sombongnya luar biasa. De' napaja makklakson, makklakson, tek, tek, itaka he, mangoto baru ka. Santai moki kapang. Jangan sombong. Namo iyatu otomu, kemungkinan besar mucicil tommi kapang. Tawaduki. Kita ini, Bapak Ibu, jangan sifatnya melangit. Jangan sampai terkadang engka tu tau, maega mala istilah sie, OKB. Tahu Ibu OKB? Apa itu? Orang kaya, ada di sini OKB? Ada. Kalau ada, lunasi semua ini AC-nya coba ini. Ya. Jangan cuman OKB melo mi yaseng. Ya, kalau melo ki yaseng ri Puang Allah Ta'ala, lengkapi ini AC-nya masjid ini. Insya Allah. Itu kadang baru jadi orang kaya, subhanallah. Yang dulunya sapa-sapa, negur-negur, nah tegur-tegur ki, kayak gitu melo lao. Tapi setelah dia punya iPhone 17 Pro Max, weh, de' nafaja napitang kamerana. Namo de' namelo mappoto, mappoto to. Yang penting rissengi makkeda HP iPhone upake. Santai moki. Ibu, apa yang perlu kita sombongkan di dunia sebenarnya tidak ada. HP ta yang mahal 10 juta, 20 juta, 30 juta, 40 juta, sampai 100 juta. Namo maga soli'na iyatu HP ta. Narekko mattelpongi ri keluargata ri saliwenna wanua Penrang, Tapi banta mataruni dacculitta, pertanyaanna, yullega mengkalingai balitta iyaro mabbicarae, namuto HP-ta maddatu juta, narekko daccule paringkalingata masolang. Bisa tidak kita dengarkan, Ibu? Tidak, Pak. Berarti ko makko itu apa yang mahal? HP yang mahal ataukah nikmat pendengaran yang Allah berikan kepada kita? Nikmat pendengaran. Tapi kadang nappai we kasina sogi-sogi cedde na cakkalupani lo ri Puangnge. Dena namelo lo mabbere jama, awas sele resoku manengi, tania pole Puang Allah Ta'ala. Jangan takabur. Kita ini, Pak Bu, tercipta berasal dari tanah. Pole tanai manekki, pole anu matuna manemmi. Tapi kadang kita sifatnya melangit. Dari tanah kita diciptakan. Bahkan kita hidup di dunia, sumber makananta dari mana, Bapak Ibu? Dari tanah. Bahkan mateki matu ikuburuki si ko tega si, Bapak Bu? Tanah. Bahkan mungkin ada yang dimakan cacing tanah. Tapi terkadang sifatnya melangit. Padahal kita semua dari tanah, makanan hasilnya dari tanah, bahkan kita nanti dikubur di tanah, bahkan mungkin ada yang dimakan cacing tanah, tapi kadang sifatnya kita melangit. Jangan sombong. Nabi tawadu, bahkan Nabi tabe Pak Sekcam, tabe Pak Lurah. Nabitta tudang mutoi siba pakkere'e, tudang mutoi siba kasi-asie, lo muto cellengi to malasana. Ini dalam kitab Barzanji. Lo muto manterai to matena ri kubburu'na. Sesibuk apapun Nabi, Nabi meluangkan waktu untuk itu. Lo muto celle-celleng to malasana, pergi tonji melayat. Itulah teladan pemimpin merak. Tapi Pak Sekcam, Pak Lurah, dan lain sebagainya di sini luar biasa. Keagamaan hadir juga. Begitulah kalau kita mau contohi ketawaduan Nabi. Mappakatuna ale, de nappile-pile tau. Makanya jangan sombong. Ibu, ada yang kadang bertanya, "Ustaz," bapak-bapaknya ini yang bertanya ya, entah ini ceritanya nyata atau tidak, tapi ada hikmahnya. Kadang memang kenyataannya seperti itu sebenarnya. "Ustaz, yero beneku, Ustaz, manna ladde, Ustaz. Bahkan keras hati, bahkan egonya luar biasa. Ipodangi matu makkue, yolo pi alena, Ustaz, macca pi naidi. Kira-kira yero beneku makkoro, Ustaz, yang luar biasa hatinya, keras sekali. Dena maringkalinga ada pangaja. Bahkan naangga'mi narekko upodangi, "Ai, aga je tu iko makkutommo tu." Apakah itu istri saya, Ustaz, terbuat dari tanah yang lain? Padahal kan kita semua dari tanah yang sama. Betul, Ibu? Ada ndak kita ibu-ibu tercipta dari emas? Degaga to? Akhirnya makkutani, "Magi pale ero, Pak Ustaz? Beneku we makeddo atinna. Matedde atinna. De namelo ko ipodangi. Kira-kira dia tercipta dari tanah mana itu, Ustaz?" Makkedaka, "Wedding jaji tercipta dari tanah, tapi tanahnya tercampur satu sak semen." Wedding jaji. Artinya apa? Di situlah kita harus, ibu bapak semuanya, saling menjaga di antara kita seperti Nabi. Maga Nabitta makessing padanna rupa tau. Bahkan Nabi seorang pemimpin, tidak sombong. Malomo mappessu passidekkana Nabitta. Malomo ringan tangan untuk bersedekah, luar biasanya Nabi. Nabi, Pak, kalau memang kita lihat sejarahnya, banyak yang mengatakan Nabi itu orang miskin. Ibu, pernah dengar bahwa Nabi itu orang miskin? Tidak. Awalnya kita memang lihat Nabi, perjuangannya ketika meninggal bapaknya dalam kandungan baru 2 bulan. Dilahirkanlah, tumbuh menjadi anak-anak, umur 6 tahun, meninggal lagi ibunya. Diambillah oleh pamannya. Siapa nama pamannya? Diambil oleh kakeknya. Kakeknya dulu, baru pamannya. Siapa nama kakeknya, Nak? Abdul Latif? Abdul Latif yang ceramah. Abdul Muttalib. Iya, umur 8 tahun meninggal lagi kakeknya, maka diasuhlah oleh pamannya bernama Abdul Latif sih. Kalau fans ki sama saya, Nak, jangan sebut-sebut namaku. Nanti kita foto bersama saja di sini. Abu Talib. Maka diajaklah pergi berdagang ke negeri Syam. Tumbuh remaja, Nabi menggembala kambing, berusaha. Bahkan maharnya Nabi itu kepada Khadijah ketika dinikahi luar biasa, untanya berapa. Nabi itu bukan orang miskin. Luar biasa Nabitta untuk bagaimana merubah kehidupannya. Senantiasa berusaha dan berusaha. Akhirnya tercapai cita-citanya. Tapi Nabi tidak sombong. Meskipun Nabi jadi OKB, orang kaya baru, tetap tawadu, rendah hati. Alhamdulillah. Selanjutnya, magasi Nabitta, Nabitta Bapak Ibu, saking tawadu'nya alena muto teppangi pakeanna, alena muto jai sandala'na, bahkan alena muto perrai susunna. Manengka benena? Madosaki. Bembe'na. Alena muto perrai dadi'na gimbala'na. Nah, itu lebih halus. Alena muto perrai dadi'na gimbala'na, alena muto tettengi lise bolana. Jadi Nabitta, Pak, Bu, luar biasa di. Alena tettengi lise bolana. Andaikan kita, contohlah Pak Sekcam, mohon maaf Pak Sekcam ya. Misalkan apa menre Pak Sekcam jadi kepala dinas. Amin. Ketika dia naik Sekcam tetap tawadu. Namuto weddinni misalkan alena jamai, wedding najama anak buana, tapi de nasuroi anak buana. Karena masih bisa dilakukan oleh Pak Sekcam. Tapi kapan Pak Sekcam ketika jadi kepala dinas, alena wedding jamai misalkan, nappa de cede-cede nasurosi. Padahal termasuk tugasna muto kepala dinas misalkan. Berarti kita tidak meneladani sifat mulianya Nabi. Begitulah Nabi. Bahkan Nabitta, Pak, Bu, dalam kehidupan rumah tangga, alena muto tettengi lise bolana. Aga yaseng tettengi lise bolana, Bapak Ibu? Alena muto murusu lise bolana. Jadi luar biasa Nabi. Nabitta, Pak, Bu, alena muto mannasu, biasa muto na mannasu, alena muto sessai pakeanna. Bahkan onna alena muto jai lapi kajena, alena teppangi pakeanna. Saya mau tanya Pak Babin. Pak Babinsa, kalau lepas kanci bajuta, siapa yang pasangi? Kita sendiri atau mamanya? Mamanya yang pasang. Pak Babin pintar bahasa Bugis tidak? Pintar ji. Oh iya, Ogi moki ga pale? Oh, asli Bugis. Iya, dah kan kalau saya tentara saya tanya begitu kan, banyak itu pindah-pindah tugas kasihan kan. Tapi memang begitulah. Ya, tentara harus siap tugas di mana pun, di medan tempur mana pun. Pokoknya NKRI harga mati. Betul di? Iya. Tapi kalau kanci baju, harga mati juga sebenarnya itu, ndak? Iya, harusnya kita yang jahit itu. Oh, begitu ya. Jadi sebenarnya, Pak, Bu, bajuta yang lepas, bolehlah kita yang jahit. Kalau kita contohi Nabi. Jadi persoalan dalam rumah tangga, tidak semuanya makkeda makkunrai maneng pa harus pigau'i. Betul tidak, Ibu? Makenceng seddi bela. Iya, tapi saya sepakat, Pak. Karena Nabi tadi begitu. Nabi lepas sandalnya, Nabi yang jahit. Bajunya Nabi kan tidak banyak. Ada yang robek, Nabi sendiri yang tambal, yang jahit. Meskipun ada istrinya, karena Nabi tahu secara domestik pekerjaan perempuan lebih banyak daripada laki-laki. Mohon maaf, Pak Lurah, mohon maaf, Pak Sekcam. Semuanya di sini pejabat yang hadir. Jangki bilang, "Ustaz, manengka je ipakkoro ladde uranewe." Tidak. Secara domestik, pekerjaan perempuan lebih banyak daripada laki-laki. Saya tahu, Pak Komandan, Pak Babin, banyak kita lihat memang kalau pekerjaanta di luar. Tapi kalau mau dihitung, lebih banyak pekerjaan istrita daripada kita. Buktinya apa? Perempuan, nappe kasi moto tinro, napakanjaki memang ni attinroatta. Betul, Ibu? Pura si napakanjaki attinroatta, napaccingi si bolae. Masserri-serri si, okko engka penne de'pa napura ibissai, mabbissa penne si. Betul, Ibu? Iya. Ada suami mau berangkat pergi kerja, ipasadia sianre. Ya, mudah-mudahan istri yang begini semua ji. Toh, pakkada tetungka de napasadia anre lakkenna. Napasadia sianre lakkenna. Engka si anakna melo lo massikola, paling banyak saya lihat ibu-ibu pergi antar anaknya pergi sekolah. Betul tidak, Ibu? Ya, bahkan saya sendiri paling sering istriku pergi antar anakku pergi sekolah. Ya, kenapa? Karena saya tidak ada di rumah. Ya, karena selalu keluar juga. Nah, ternyata Bapak Ibu, sudah lagi nantar anakta pergi sekolah, pulang lagi ke rumah. Massessa si kasi engka upa pakeang. Selesai dia cuci, dijemur lagi. Andaikan sudah dicuci, langsung dilipat, ya, ndak pernah masalah. Sudah dijemur nanti dilipat lagi. Toh? Itu cucian itu banyak tahapnya. Coba dihitung-hitung itu berapa lama banyaknya pekerjaannya istri. Jadi secara domestik paling banyak itu, Pak, Bu. Betul tidak, Ibu? Apalagi kalau misalkan engka si anak lolota, weh, tambah mareppe makkunrai. Ibu, yang pernah merasakan punya anak bayi baru melahirkan, mareppak itu. Baru lagi nanti tengah malam menangis mi kasiang. Minta mi lagi susu. Mau disusui kasihan karena menangis. Selesai anakta lagi mau disusui, kadang suami juga mau. Ya toh? Akhirnya, tattamba pekerjaannya itu istri. Mohon maaf, jadi secara domestik mega metto jamanna makkunrai na idi uranewe. Ibu, begitulah yang Nabi sehingga hadir di dunia ini, diutus di permukaan bumi sebagai rahmatan lil alamin. Dulu perempuan, Ibu, makkunraie, wettunna sebelum Nabi diutus, setiap makkunraie tuo, lahir ko lino ye, jaji ko lino, dikubur hidup-hidup. Degaga angke'na makkunrai biasa. Setiap perempuan yang keluar dari rumahnya, ada yang diculik, diperkosa, dibunuh. Itu zaman dulu. Datang Nabi mengangkat harkat martabat perempuan. Makanya di sinilah, Bapak Ibu, harus kita sebagai suami istri sibali reso. Aga yaseng sibali reso? Narekko yulle idi uranewe pigau'i, tabantui beneta. Apalagi narekko misalkan onna mammana lolo beneta, okkoni tu reppana idi, Pak. Harus dibantu. Bahkan tabe, perempuan itu, Ibu, Ibu, ada tiga kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan laki-laki. Makanya sibali resoki saling membantu, Pak, Bu. Saya tidak bagaimana menafikan laki-laki dan mengangkat harkat martabatnya perempuan, tidak juga. Tapi kita mau sama-sama, meloki siallampereng, haruski sibali reso pada ro Nabitta. Niga si sempa mannasu, idi si mannasu. Niga si sempa massessa misalkan, idi si massessa. Karena di sinilah tiga kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. Ibu, saya mau tanya ki, apa yang pertama kodratnya perempuan tidak bisa dilakukan laki-laki? Mengandung, hamil, mattampu. Pertanyaannya, engka ga urane mattampu, Pak? Degaga to? Iye, megai mappattampu mi. Cocok sa. Cocok. Maksud saya istrinya tonji. Yang kedua, Ibu, setelah mengandung apa? Melahirkan. Aga bahasa Ogi'na melahirkan? Memmana. Engka ga urane memmana? Iya megae yang manakemmi. Yang manakemmi di uranewe. Yang ketiga, Ibu, apalagi setelah melahirkan? Aga bahasa Ogi'na menyusui? Engka ga urane mappasusu? Iya megae? Ah, iyana tu. Astagfirullah. Iya. Tiga kodratnya perempuan. Makanya sibali reso mencontohi Nabi. Alena muto tettengi lise bolana. Makanya kalau kita sebagai suami mareppai beneta, nappa engka toni makkadoi kasi iyaro anakta, lainni seddie terri toni, maka hadirlah kita di situ membantu, Pak. Itulah maksudnya Nabi tettengi sibali reso. Mungkin Khadijah pergi berdagang, alena Khadijah lo mabbalu, tapi Nabi ada pas di rumah, tidak ada Khadijah, maka Nabi sendiri yang masak, Nabi yang cuci pakaiannya sendiri. Begitulah saling melengkapi, begitulah dalam kehidupan rumah tangga. Karena Nabi, kalau kita mau contohi sifat mulianya, maka di sinilah segala aspek kehidupan tidak ada celah untuk tidak mencontohi Nabitta, nasaba segala kehidupannya Nabi terkandung akhlak yang mulia, akhlak yang baik, termasuk rumah tanggamu bahagia. Contohi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah Nabi. Saya, Bapak Ibu, rasakan, saya sedikit ingin ceritakan pengalaman saya. Waktu istri saya baru melahirkan, luar biasa, Pak, reppaku. Waktu pertama, karena tidak pengalaman kita ini, akhirnya apa yang terjadi? Wettunna namessu pole rumah sakit beneku, Pak, Bu, iyaro ananae, setiap hari iyaro anakku ko loi nadio, pura nadio matu nareppaika. Kenapa nareppaika? Nasaba de napassadia iyaro agaga maneng apa? Agaga iyaro melo ipake matu. Iyena matu ku pura nadio pasti nobbika. Abi, kenapai? Kasihka dulu bedaknya di situ. Makkedaka mai, de napassadia memang niro. Jadi welenni bedakna. Selesai saya kasih bedaknya, gorasi matu, "Abi, aga situ?" Elekka bajajunna, wallupai to male bajajunna. Astagfirullah. Saya kasih lagi bajunya, apa lagi? Gorasi, "Abi, aga tu?" "Abi, kasihka juga minyak telonnya." Muhammad. Mareppaki. Jadi saya kasih tahu, kalau besok misalkan kita mau mandi anakta, passadia manenni ero weddingi passadia kebutuhan perlengkapan untuk anakta. Pas besoknya, Ibu, mau kita tahu, nalupa lagi passadiai. De gaga, mareppa kasi, Pak. Nobbi kasi makkeda, "Abi, magi tu? Kasihka dulu popoknya anakta. Abi, kasihka dulu anunya." Makkedaka, "We kasina, mumanfaatkan ka atau aga je tu?" Bahkan itu, Pak, Bu, engkani tisu basai, ko jambang iyaro nanae, engka tisu basai yolona, weddinni nala, gora mopi, "Abi, kasihka dulu ini tisu basah." Muhammad. Melo ka micai, Pak, de ulle micai. Pekko carana melo ka micai? Nasaba iya moto kasi pattampuri na memmana beneku. Betul? Makanya sibali resoki. Alhamdulillah. Terakhir, terakhir, terakhir. Termasuk tadi itu saya sepakat dengan apa yang dilakukan Nabi. Bahkan perlu kita contohi. Bagaimana Nabi, Pak? Alena mutonna mannasu massessa. Termasuk itu perlu kita lakukan. Tapi ingatlah ibu-ibu, ibu, ingatlah kata Nabi, perempuan itu luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena mudah masuk dalam surganya Allah. Sampai Nabi bersabda, ingat ibu, saya tanya ki nanti ini, dengar ki baik-baik. "Iza shallatil mar'atu khamsaha," narekko makkunraie najaga sempajang lima wettunna, "wa shamat syahraha," yang kedua, mappuasa ri lalenna uleng Ramalangnge, Dari yang lain. Yang ketiga, wa hafizat farjaha, najaga kehormatanna atau natutui auratna. Yang keempat, kata Nabi, wa ta'at zaujaha, taat pada suaminya. Coba nih. Jadi yang keempat, taat pada suaminya. Apa kata Nabi? Dakhalatil jannah. Perempuan seperti ini semuanya masuk surga. Jadi empat syaratnya, insya Allah ibu bisa masuk surga. Tapi laki-laki banyak syaratnya. Meskipun kita bertakwa kepada Allah, tapi engkai de' tatutu auratta sebagai istri, kita semua yang bertanggung jawab. Anak sudah dewasa, balig, tidak sholat, kita semuanya yang punya tanggung jawabnya. Banyak sekali, Pak, kalau laki-laki. Tapi perempuan cukup empat. Apa tadi yang pertama, Ibu? Jaga sholat lima waktu. Pakessingi sempajatta. Yang kedua, apa lagi tadi? Puasaki dalam bulan Ramadan. Itu puasa wajib saja. Yang ketiga, apa lagi, Bu? Jaga kehormatan, tutup auratta. Dan yang keempat, Ibu, apa? Hah? Taat pada suami. Maka ketika kita laksanakan empat ini, insya Allah ibu masuk surga. Tadkhulil jannata bissalam. Tama manekki suruga, bahkan pintu manapun ibu sukai, silahkan masuk surga. Insya Allah. Jadi mau masuk surga, Ibu? Maka laksanakan yang empat, terutama poin yang keempat tadi, taat pada suami. Jadi narekko nasuroki lakketta mannasu, annasuki, Ibu. Ibu, ah? Narekko nasuroki lakketta massessa, assessaki, Ibu. Au, madodoni seddiro. Narekko nasuroki lakketta masserring, asserriki, Ibu. Alhamdulillah, semangatmi. Ta? Tapi tetap, Pak, sibali reso, namo maga. Karena makkoniro na taite kasi jamanna makkunraie. Meskipun itu memang tugasnya, bukan berarti yitetai makkunraie. Karena di sinilah nilai akhlak mulianya Nabi, sibali reso pa tauwe najaji. Nasaba idi lagi, Pak, Bu, de nulleki jaji ko lino, narekko de gaga sibali reso antara indo ambo'ta, betul? Saya yakin Pak Babinsa tidak hadir, tidak lahir di dunia ini kalau tidak ada kerjasama yang baik antara ibu dan ayahta. Betul? Ah, makanya, ya aja na makkeda sibali reso mi rinyamengnge, tapi de tasibali reso dalam suka, duka, dan lain sebagainya. Betul? Maka insya Allah, mudah-mudahan momentum Maulid ini, apalagi Maulid kali ini luar biasa, sudah masuk Jumadil Akhir, tapi kita bukti cinta kepada Rasulullah, engka mopaki peringati ajajiangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya tutup, saya ingin mengajak Bapak Ibu semuanya untuk bersolawat kepada Rasulullah, mammuarei turu barakka pammasena Allah Ta'ala, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. Untuk itu, kita bersolawat bersama-sama sebelum doa atau sebelum diakhiri kegiatan kita ini. Alal kafi salatullah, ala syafi salamullah, bi muhyiddin khallisna minal balwa ya Allah. Semua. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Ibadallah, rijalallah, agisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahza bi fadlillah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah, salatullah ala Taha. Salatullah, Allah ala Yasin, ala Yasin. Doanya ada? Ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, kita awali dengan bacaan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah itu surah pembuka. Semoga Allah bukakan pintu kebaikannya kepada kita semuanya. Allah bukakan pintu rahmatnya, pintu pappidalle'na, pintu kesehatannya, dan segala pintu yang terbaik kita dibukakan oleh Allah untuk kita semuanya. Ala hazihin niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Begitupun dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Kasihani mereka, ya Allah. Begitu cinta dan mengasihani kami di waktu kecil, ya Allah. Allahumma jam'ana hadza wa jam'una marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma barik lana fi amalina hadza. Ya Allah, berkahilah kegiatan kami hari ini, ya Allah. Kami peringati hari kelahiran kekasih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunkan keberkahan di tempat ini, di Kabupaten Pinrang ini, ya Allah. Berikan rezeki yang banyak, halalan, thayyiban, dan berkah untuk semuanya, ya Allah. Dengan rezeki yang banyak berkah itu, ya Allah, mudah-mudahan makin rajin berinfak dan bersedekah, ya Allah, di jalan-Mu, ya Allah, terutama di Baitul Mal Indonesia di sini, ya Allah. Ya Allah, semoga kegiatan ini bukti bahwa cinta kepada Rasulullah. Semoga dengan berkumpulnya kami di dunia ini, ya Allah, di dalam masjid ini, ya Allah, ataupun berkumpul di mana pun sesama muslim, ya Allah, kelak kami akan berkumpul di surga-Mu bersama kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, balligh salamina ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan salam rindu kami, ya Allah, kepada kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Allah, semoga nanti Engkau berikan rezeki kepada kami bisa mengunjungi, ziarahi makam Rasulullah, memberi salam langsung di depan makam Rasulullah di Raudhah, ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Ya Allah, berikanlah rezeki agar kami bisa mengunjungi dua tanah haram untuk beribadah di Baitullah dan menziarahi makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami berharap, ya Allah, semoga kelak nanti syafaatnya kami mendapatkan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian Bapak Ibu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.